Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dibanjah terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 25 hari bulan 1 2025 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepunka Iban enggau berita tu. Sarawak deka berengkah bejalaika projek Jalai Besai Tebing Tasik Utara taun tu ti deka besambung ke bagi menua ba adap utara Sarawak ari Miri ke Lawas mansa Brunei Darussalam. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madahka projek ti beungkus 6.1 bilion ringgit nya digaga ngena agih belanja Perintah Sarawak sereta deka meri pengelantang ngagai rayat ke diau ba adap ke utara menua Sarawak. Kelimpah hari nya, projek ngaga Jalai Besai Sarawak Sabah SSLR enggau projek nyambung bekal karan ngagai sistem grid mega deka majak diatur taun tu. Iya madahka projek nya ukai semina deka mai pemansang ba pekara infrastruktur aja, tang mega nyediaka peluang ekonomi baru sereta ngangkatka industri dagang temuai Sarawak. Iya mansutka jaku tu maya ba pengerami nyuaka bantu beserimbai enggau Taun Baru China ba bagi menua Limbang. Opis Parit enggau Entali Ai JPS bisi masukka jaku tangkan bekaul enggau penusah bah ti dipelabaka deka nyadi ba 11 pelilih menua di Sarawak belabuh hari 1 ngagai hari 4 minggu baru nyenila. Bagi pengemata gaya hari enggau penusah bah JPS madahka tu berindik ari ripot ujan berunggu ari ba renggat bejaga-jaga ti dipansutka Opis Meteorologi Malaysia kemari. Gaya hari ti berunggu ujan tu dipelabaka deka nyadi di Kuching, Serian, Semerahan, Sri Aman, Betong, Sarikai, Sibu, Mukah, Kapit, Bintulu enggau Miri. GPS madahka penusah bah tu nyadi tumu tauka laun ari hari bulan ti dipelabaka opis nya. Sida mega deka terus matau gaya hari sereta mansutka jaku tangkan bekaul enggau penusah bah enti nyema gaya hari ke ujan enda ngetu nyadi ba serata Sarawak. Mensia mayuh dilalau ngambika semampai besedia napi sebarang penusah sereta nitihka semua atur ti dipejalaika opis ti bekuasa. Berita ke pemadu baru sereta ripot gaya hari tau dipeda ba website publicinfobanjir.water.gov.my tauka Facebook Public Info Banjir. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kemari bisi nerima penemuai meri basa ari delegasi bala pemesai kanan ekonomi ASEAN ba Wisma Bapa Malaysia Kuching. Raban sida tu diketuaika Sapit Kepala Sekretari Dagang Opis Menteri Dagang Entarabansa enggau Industri Mastura Ahmad Mustafa. Tuju penemuai iya nya ke tanda terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban ti udah meri kerejasama nyadi palan endur ngatur Aum Besai Kanan Ekonomi ASEAN ti diatur di Kuching kenyau ari 18 ari bulan tu tadi. Berebak enggau nya, Premier mega bisi nerima penemuai meri basa ari Kepala Pemesai Eksekutif Opis Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, Anwar Faris Fazil. Anwar madahka tuju penemuai iya nya kena ngerapitka kaul strategik entara MDEC enggau agensi-agensi ti bekaul enggau sektor ekonomi digital di Sarawak. Projek ngaga Sepital Petra Jaya diatu udah 82% tembu lalu dipelabaka deka manggai 100% tembu dalam bulan 8 taun tu ila. Taja piak Sapit Menteri Pengerai Malaysia Datuk Lukanisman Awang Sauni madahka sepital nya semina deka berengkah dikena ba suku taun keterubah taun 2026 ila. Dapat apa penerangan ketika ini perkembangan Hospital Petra Jaya dalam keadaan yang sangat baik. Peratusan adalah di tahap 82%, dan kami menjangkakan sekiranya dalam keadaan semua cuaca dan juga bahan-bahan untuk pembinaan berjalan dengan lancar, kita berjangkakan sekitar bulan Ogos akan siap sepenuhnya, tetapi tidak akan mula beroperasi sebaik saja siap. Berebak enggau nya kenyau ari bulan 10 taun siti nyin kemari nyentuk ke sehari tu 823 bengkah operasi neritka adat ba Undang-Undang Nyaga Produk Insap ke Pemanah Pengerai Mensia Mayuh 2024 Akta 852 udah diatur Opis Pengerai Malaysia KKM di serata Sarawak. Datuk Lukanisman madahka lebih 18,000 premis udah diperesa lalu 113 iti notis ukum udah dikeluarka. Atur ti dipejalaika tu inya tangkan ngagai orang ke bempu premis ngambika nitihka undang-undang sebedau atur nya diteritka berengkah hari 1 hari bulan 4 tu ila. Iya mansutka penerang pasal pekara nya lebuh ti datai ngulu program Walkabout Premis Bersih, Bebas Asap, Bebas di Kuching. Perintah Sarawak deka meri bantu kena mayar ambis tauka setengah ari ungkus berubat ba sekeda kes penyakit ti udah didiagnosis lutur ba sepital perintah sereta patut diperubat enggau jampat. Bantu nya diberi ngena chara one-off seraya nganti bantu perubat ke bukai. Menteri Pemansang Indu Anak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka bantu nya nyengkaum ungkus beputung, implan sereta meli perengka kena berubat sereta kereban rehabilitasi tang ukai ti kena ngemanahka gamal. Kelimpah ari nya, ubat sereta bantu perubat ke bukai kena mulaika pengerai sereta nyuman ke mega deka diberi. Kriteria ke diguna minta bantu tu iya ditetapka dalam raban B40 tauka M40 sereta bulih asil penatai pemisi per kapita enda ngelui ari 1020 ringgit sebulan lalu enda nerima subsidi berubat ari agensi perintah ke bukai, kompeni tauka NGO. Kenyau ari taun 2021 ngagai taun siti nyin kemari, 106 iti kes bisi nerima bantu perubat ba penyampau 2.77 juta ringgit. Datuk Seri Fatimah mansutka penerang pasal pekara nya lebuh iya ti ngabas Unit Radioterapi, Onkologi enggau Penjagaan Paliatif Hospital Umum Sarawak di Kuching. Projek nyeruri sereta ngangkatka pemanah jalai ke panjai 11.82 kilometer ari Kampung Teriso ke Maludam ngayanka Perintah Sarawak endang chakah amat bejalaika pengawa pemansang sereta meri pengelantang ke rayat. Kaban Kunsil Negeri Adun Lingga Dayang Norazah Awang Sohor madahka projek nya ila deka ngangkatka pemanah jalai nitihka standard JKR R3 ti deka meri pengelantang ngagai orang ti betengahka iya, kelebih agi pengudah Jematan Batang Lupar 1 enggau Jematan Batang Saribas tembu ila. Iya madahka projek nya ila deka ngangkatka kualiti jalai sereta meri pengelantang kelebih agi ba pekara pengelikun mensia mayuh. Jalai nya ila deka besambungka pelilih Sebuyau, Triso, Maludam, Pusa enggau kandang endur bukai ti semak enggau nya sereta meri penguntung ngagai orang ti diau ba bagi menua nya. Iya mansutka jaku nya ba pengerami nasih tanah ke projek Pakej A3 Jalai Tebing Tasik ari Triso ke Maludam Pusa. Berebak nya, Dayang Norazah madahka projek nya deka nambahka perengka infrastruktur ke diguna bala rayat sereta mega ngerembaika pemansang ekonomi ba Triso enggau Maludam. Tu mega deka muka peluang dagang nambahka asil penatai pemisi enggau ngemuntangka aksesibiliti orang ke diau ba kandang menua pesisir. Universiti Malaysia Sarawak Unimas deka muka Fakulti Undang-Undang ba Palan Pelajar Tinggi nya. Naib Chancellor Unimas, Profesor Doktor Ahmad Hatta Rashid madahka fakulti nya ila deka nyediaka dua iti kus baru iya nya Sarjana Muda Undang-Undang sereta Sarjana Muda Sains Sosial ba kaul entarabansa. Iya madah naka ke diatu kus undang-undang nadai dibuka ba universiti bukai di Sarawak. Nya alai Unimas deka nguna awak tu mansutka graduan ti landik ba bidang undang-undang. Iya mansutka jaku nya ba program Amanat Naib Chancellor di Unimas, Kota Semerahan. Berebak ngenya Profesor Doktor Ahmad madahka dalam taun tu Unimas deka bejalaika atur strategik kena ngangkatka agi palan pelajar nya. Tu nyengkaum meresa baru struktur organisasi universiti, ngelatika struktur pentadbiran, ngadaka palan tanggungpengawa sereta jawatan ke baru sereta nusun fungsi akademik enggau pentadbiran. Pekit Tenpin Bowling Sarawak Hornbill Team Cup deka diatur belabuh hari 11 ngagai 16 hari bulan 2 tu ba Megaland Sarawak Batu Kawa, Kuching. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka 250 iku atlet ari 60 iti tim nyengkaum ari menua luar deka enggau masuk ba pekit edisi iya ti keempat tu. Lebih 60,000 ringgit perais duit disediaka ba pekit tu ti deka diperebut ba lapan kategori nyengkaum kategori nembiak enggau terbuka. Ba sebengkah gempuru pengarang berita ke diatur di Kuching, Datuk Seri Abdul Karim madahka opis menteri iya deka meri sukung penuh ngagai pekit tu. Tu senutuk enggau juluk Sarawak ti deka matak penatai 5 juta iku temuai taun tu lebih ari penyampau 4 juta iku temuai taun siti nyin kemari. Pekit ti baka tu mega deka ngerandang jalai menua tu ngulihka pemujur ti besai agi jemah ila, kelebih agi lebuh menua tu dipilih nyadi tuai rumah Pekit Tenpin Bowling Entarabangsa 2026. Miri udah dipilih nyadi palan ngatur program Bakti Madani Miri belabuh hari 7 ngagai 9 hari bulan 2 tu ila ba Stadium Bandaraya Miri. Kepala Pemesai Eksekutif Recoda Dato Ismawi Ismuni madahka program tu diatur Perintah Besai nengah Unit Penyelarasan Lonjakan Prestasi Pacu, Opis Menteri Besai enggau Perintah Sarawak ti diarika Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah Recoda. Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg disadang deka datai bejadi program tu kena 8 hari bulan 2. Pada 8 hari bulan, kita ada acara perasmian lah pada sebelah pagi. Yang mana pada pukul 10.30 pagi, Yang Amat Berhormat Premier akan datang untuk merasmikan acara ini. Dan sudah tentulah kita akan menjemput seramai 2,000 lah untuk memenuhi stadium ini untuk mendengar apakah dia amanat, apakah dia hala tuju Yang Amat Berhormat pada hari tersebut. Lebih-lebih lagi dalam usaha Kerajaan Sarawak untuk menjadikan Sarawak ini sebagai wilayah yang maju, wilayah yang berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030. Mayu bangsa atur pengawal dekat digagak bab program Bakti Madani Miri 2025 nyengkau mandang ke barang bansal ari upis perintah peluang gawak lica berjual rahmah karnival urang dagang ngau konsert rakyat. Datuk Ismawi maksud ke penerang pasal programnya pengundah Yati Ngabas serta berarti ke gaya utai ba Stadium Bandaraya Miri. Tuju program ianya kena ngeremai ke penerang pasal pemesai guna servis ari upis perintah ngagai rakyat serta ngerapit ke kaul ba raban bangsa. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu ari Sungai Ketasiak, Palestin dekat Merdeka. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri. Mupuk dulu.